Buongiorno, buongiorno a tutti. Aspettando la maratona Venice. Ok. Di fronte siamo a Dolo, di fronte all'ospedale, eccolo qua. Sono tutti pronti. Buona giornata, ciao. Diamoci i ristori dai pelati! Allora, ristoro! Ehi! Ciao, ciao! Atento, no? Ciao, ciao! Volante Rossi, eh. Mezzo miliardo di persone. Santo di dove? Ehi là. C'è per tutti, eh! Sembra di non averne mai visto così tanti. Boh. Sarà la giornata fresca. Non piove, quindi, comunque, tutto sommato. Volenterosi, eh. Molti non arriveranno a Venezia, sicuramente, no? This is stuff that we ran yesterday. Eh sì. Arrivano questi coi palloni. Una notizia. Aiò, aiò. Andiamo un pochino più piano, facciamo ristoro, poi ricompattiamo il gruppo, dai. Prima go trovà l'acqua alta, invece no. Mi sa che siamo qua. Solo per fare gli ultimi. Con Cristina. A far vedere. Quello era il quinto. Dai, è fatta ormai. È fatta, è nostra. Ciao, ciao Flavio, ciao. Hey, water stations on the right-hand side. Qu'est-ce qu'on sent mieux ? Ah ouais, hein ? Oh là là. Non, mais la première année, il avait fini avant nous deux. Avant nous deux. Xe già pasà el primo! Eh sì, poco fa.